بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Masiibo ɗenngal numéro 10ɓo on. Hombo wi'ɗen on ɗon? Ko القذف. Ko tuumugol neɗɗo, sokitoo goɗɗo, tanƴinoo goɗɗo, inna ko waɗoowo zina. Hara a maraa ka tippuɗaa, a maraa dalil. Yo musiɓɓe am ɓen rento on ɗon jikku. Wata innu goɗɗo o waɗii zina, gorko maa debbo, a maraa ka tippuɗaa. Woɓɓe inna, kaari waawataa wudere makko nden. Oo ɗoo ɗen o waawataa tuuba makko ma. Ko waɗooɓe zina ɓe ɗiɗo non. Hiɗa mari ka tippuɗaa. A yiirii yiitere maa nden. Woɓɓe inna, wota ndaaru conci ɗi o wattii ɗin. Fii himo buumi, fii himo wattori nii, fii himo waɗiri nii, ko aadenjo bonɗo nii. Subhaanallah. A wowlii konngol hulɓiniingol. Wota tuumu hay e gooto waɗii zina, gorko maa debbo, sinaa hara ɗa mari ka tippuɗaa ka tiiɗi. Subhaanahu wa ta'ala hollii en njoddi waɗooɓe ɗum ɓen, aduna e laakhara. O jaali, o daali, والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. O daali ɓen yimɓe tooñooɓe, tuumooɓe ɓen rewɓe aynuɓe hoore muuɗum, rewɓe wattanɓe ile hoore muuɗum, hara ɓe tooña ɓen ɗon, hara ɓe addaali seedeeɓe nayo, honɗum watton ɓe ka aduna ɗoo? فاجلدوهم 80 جلدة. Foccee ɓe lewru 80 ka ɓaawo maɓɓe. Si ɗum feƴƴii, ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. Wota on jaɓan ɓe seedee hannde kadi. Seedee no ɗaɓɓeede ko kaari wowli, kaari ko seedeejo, on non pottin, on non tawaaka seedee ɓen hannde kadi. وأولئك هم الفاسقون, ɓen woni yimɓe faasiqiyanko, yaltuɓe e ɗoftaade Allah subhaanahu wa ta'ala nden. Awa rento to waɗu ɗum ɗon fes. Anndita, tuumugol goɗɗo o waɗii zina, gorko maa debbo, a maraa ka tippuɗaa ka tiiɗi, ɗum ko zunuubuuji ɓurɗi e hulɓinaade ɗin non ka Allah subhaanahu wa ta'ala. Ari ka deftere Imaamul Bukhaari wa Muslim, ɓurɗe sellude ɗen fof, defte sunna ɗen, si Qur'aana on feƴƴi ɗen no ɓuri sellude. Ari e ɗen ɗon ɗiɗi non, Nelaaɗo meɗen alayhi salaatu wassalaam ɓe maaki, اجتنبوا السبع الموبقات. Woɗɗitee zunuubuuji halkayɗi ɗin jeeɗiɗi. Sab'a o inni. اجتنبوا, woɗɗitee, السبع الموبقات. Zunuubuuji halkayɗi ɗin jeeɗiɗi. Sahaabaaɓe ɓen inni, قيل, ɓe inni, wi'a, يا رسول الله، وما هن, ko honɗi woni ɗin? قال, o inni, الإشراك بالله. Ko sirkangol Allah subhaanahu wa ta'ala. والسحر, e waɗugol mbilayaagal. Wata wonu mbileejo, to goɗɗo mbilanoma, wata mbilo. Mbile. وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. E warugol wonkii ki Allah harmini, hara wanaa e hoore goonga. وأكل الربا, e ñaamugol riba. وأكل مال اليتيم, e ñaamugol jawdi el yatiima. والتولي يوم الزحف, e dogugol e geere hakkunde julɓe e heeferaaɓe. Honno hikki ɗon? وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات, e tuumugol ɓen rewɓe aynuɓe hoore muuɗum, wersindiiɓe e boneeji ɗin, ɓe wattaaɗi, ɓe woɗɗitiiɗi, hara kadi ko gomɗi Allah subhaanahu wa ta'ala. Jaka haray tuumugol ɓee ɗoo suddiiɓe, inna oo ko zinoowo, o waɗii zina, a maraa ka tippuɗaa ka tiiɗi, a waɗii zunuubuuji halkayɗi ɗin jeeɗiɗi, wattoyli e majji. Wata waɗu ɗum, wata wowlu ko a anndaa kon. Ndaari oo ɗoo aaya. Ɓe tuumi neene men Aisha radiyallahu anha wa ardaha, ɓe tuumiri mo ko boni. Ɓe wowli o waɗii ko boni, tawi o waɗaali ɗum. Ko laɓɓinaaɓe non. Jooma daali, إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Jaka tooñugol goɗɗo tuumira mo zinaa, ɗun ko huunde hulɓinaande ka Allah subhanahu wa ta'ala non. Awa waawu ɗenngal maa ngal, wata wowlu abadan. Inna kaari oo ko jinnoowo, kaari ko waɗoowo ko boni, kaari waɗii zinaa, amaraa ka tippoɗaa ka tiiɗi. Aynu hunduko maa kon, daɗaa aduna, daɗaa laakara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.